Tes no sawv daws los txhim los, ntuj, los txhim cov los txhua, dab tshaj dab txheej lawm. Ua tuaj yog Tooj Miv. Ua tuaj Tooj Miv. Ua npawg Tooj Miv koj tuaj sav. Tuaj, koj tau neb os. Tseem ua na. Zoo ntawm koj. Thawm neej tsuav thawm qhua es, cuaj txhiab tub rau yim txhiab tub muag, cuaj txhiab tub rau yim txhiab tub ceev xwm, niag los txhim los txhua lawm los. Kawg nkaus rau seb. Yog peb tuaj txog tuaj txog lawm, niag txiv nce Koj tsis saib lawv zij kuv tus nkauj yuav niam yau lawm dab laug? Xyov, kuv tsis paub thiab. Nej cov hluas mas tsis xyuas kom tseeb lauj. Yog, pob daus mus twg lawm ne? Siab npaum dab tsi lawm, kuv tsis pom li, tsis paub li. Ua cas mus qhov twg tsis hais kuv ib los li ne? Yeej yog nws rov mus cuag nws niag qub hluas nkauj ntawd lawm xwb ntag. Kuv sim lawv qab mus nrhiav saib. Nyob zoo tav su Maiv Yaj. Nyob zoo, koj tuaj los zaum no mas. Koj tseg lub rooj siab no kuv zaum ntag los? Cas zoo nkaus koj niam nyob ib leeg kho kho siab na. Twb yog nco nco nej ne. Ua puas yog mas? Ua cas tau ob peb no tsis pom koj tuaj, koj mus dab tsi los? Os, twb yog kuv mus director rau hlob Tsav Npis zaj movie uas suav coj ntaus ob tog plas lawm es kuv nyuam qhuav los txog ntua no ces khiav tuaj saib koj xwb tiag. Ces tuaj saib koj xwb. Tiag los, puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas, tab sis tsis npaum li koj thiab kuv ne. Maiv Yaj, kuv xav tias wb txhob tham dab tsi ntau lawm yom, xav nrog koj ua ke ib zaug dua thiab ne. Wb mus ncig ua si ib pliag puas tau na, rau qhov tseg ntev heev lawm xav nrog koj ua ke heev na. Wb mus ncig ua si lawm puag tod. Ces wb mus yom. Maiv Yaj, nrog wb zaum qhov no xwb thiaj muaj tsob ntoo no thav tsis kub. Maiv Yaj, kuv xav kom hauv lub ntiaj teb no muaj wb ob leeg nyob li no mus xwb. Txhob txawj laus, txhob txawj noj, txhob txawj haus. Koj puas xav li ntawd thiab Maiv Yaj? Kuv los kuj xav yam li koj hais thiab, xav kom lub ntuj txhob txawj tsau, tej roob hav xyoob ntoo tawg paj pawg, tsw qab ntxiag, kab npauj npaim ya ua xyoob nkauj, tej kab neeg quaj kho siab zim dej ntws si los phim rau wb txoj kev hlub ntshe yuav zoo heev pob. Yog, Maiv Yaj, koj hais tau zoo heev lawm. Yog li ntawd wb tim xooj, yog leej twg swb na, leej twg raug pav qhov muag. Xuas, yog hais tias nws tseem xuas tau tus tsis pav qhov muag thiab ces tus tsis pav qhov muag ntawd maj hais kuv txhiaj na. Koj yeej thiab. Caum na. Kuv swb koj lawm, ces ua li no, ces wb mus pav qhov muag lawm puag pem thiaj tsis muaj neeg pom yom. Kuv phau nkauj no xyov cas sau tau ob peb hnub no loob tsis tau suab li. Tau los? Twb tiag sav. Ua twg ne? Mloog seb nws twg lawm ne. Ntawm no. Swb kiag ntag. Pem liab. Swb kiag sav. Tus twg ne? Yog tam no lawm. Ne, koj txawj khiav npaum li cas? Zaum no ntes tau koj lawm ces koj lab hais kwv txhiaj na. Kuv mam hais kwv txhiaj rau koj mloog los mas. Os, koj tuaj no dab tsi na? Thiab mus tsev na. Nej ntawm ko tas koj niam niaj hnub niaj hmo ces tuaj mus hauj lwm no, yog tuaj mus hauj lwm qhov no xwb ne yom? Tso, mob mob lawm na. Koj tseem paub mob ua dab tsi na? Koj yog neeg ntawm ko, koj ob lub niag qhov muag qaug tas los ua cas koj tseem tham kuv tus txiv thiab? Koj tseem yuav los rhuav kuv lub neej thiab los? Ntiaj teb no txiv tas rau tus no lawm puas yog? Khib npaum li koj cas tsis muab xaus ko taw cia. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv ua tau tshuab qeej ntaus nrau tau twm kom nws tuaj tham kuv. Koj nyuag neeg ntawm ko koj tseem muaj ntsej muag cav kuv thiab puas ua. Ntsej muag siab phem koj las, koj niam lav ciaj lav tuag, tsa tes saum ntuj tias koj tsis muaj niam loj. Hnub no mas paub qhov tseeb lawm, muab kuv ntaus poob ntsej muag no kuv yuav tsum kom tau koj na. Tab sis na.